Мифтахетдин Аҡмулла Нәфсе Бай уйлар, Ҡалай ярлы булмайым дип, Фәләнсә байҙай артҡа ҡалмайым дип. Бер уйлаған байына мал етһә, Йәнә уйлар, алдыма һалмайым дип. Йөҙгә малың еткәндә йүгерерһең, Бер тинлек сығым булһа, йөгөнөрһөң. Ҡәнәғәтең аҙайып, шул ваҡытта бер мал үлһә, Йөҙ ҡайғырып, үкенерһең. Малың меңгә еткәндә тарыларһың, 2000гә етһәсе дип, зар ҡыларһың. Эрелек һәм тәкәбберлек шомлоғонан шул көндә тәүбәләрең яңыларһың. 1000 ерҙән табыш алған уңмай ҡалмаҫ. Табышһыҙ яланғастар туңмай ҡалмаҫ. Йәне һаран, яман бай, таштан ҡаты, фәҡир түгел, Хоҙайын күңеленә алмаҫ. Ил маҡтаһа, бай, бей тип ҡыуанабыҙ. Әҙәмдән йөҙөбөҙ өсөн оялабыҙ. Ғәзиз торған тәңренән оялмайбыҙ. Шундайын бер аҡылһыҙ диуанабыҙ.